Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Hmoob Meej Pem. Hnub no tuaj ntsib nej sawv daws yog yuav coj ib zaj nkauj plig no, yog zaj nkauj plig hais thaum yuav tso plig mus tos puj tim ntxa los rau hauv lub vaj. Lub caij no tseem nyob rau nraum zoov xwb na. Yog li no, hais zaj nkauj no tuaj pab rau nej sawv daws cov uas nyiam txog Hmoob txuj Hmoob ci, Hmoob teej Hmoob tig tug. Peb sib cog mloog mus. Pab mos yuav sau soob si lug pab tawg, ua li ces tshav ntuj ces zoo li ntsuav ci os los nais, zoo li nqha xyoo no txiv nraug teem sib plig, nws seev li yeej tias nws yuav los daws nws lub mus kaum vaj, yuav los daws nws lub mus nra hnyav, ces nws yuav los lawm lub mus li nra no ib su. Pab mos yuav sau soob si lug pab tawg, ua li ces tshav ntuj ces zoo li nqha los nag, zoo li ntsuav ci xyoo no txiv nraug teem sib plig, seev li yeej tias nws yuav los daws nws lub mus kaum le, yuav los daws nws lub mus nra zeb, ces nws yuav los lawm lub mus hli nqis no ib su. Pab mos yuav sau soob si lug pab tawg, ua li ces txias laj thiab tub li hais seev li yeej tias txiv nraug teem sib plig, kom ua siab ntuj lawm li ntev mus nrog thwv av luag dub nyob tsis puag ntuj no ib su. Pab mos yuav sau soob si lug pab tawg, ua li ces txias laj thiab tub li hais seev li yeej tias txiv nraug teem sib plig, kom ua siab ntuj lawm li ntev mus nrog thwv av luag dag nyob tsis puag pw no ib su. Pab mos yuav sau soob si lug pab tawg, ua li ces txias laj ces mus le lub luam qoob rau lawv txom niam kiv dev os, tub li ces mus le lub luam nrog rau lawv txom niam kiv dab, ua li ces txias laj thiab tub li rais li leej rov los txog, txias laj no hmo tag txias laj yuav mus pw, tub li no hmo tag tub li yuav mus ntuj, ua li ces txias laj thiab tub li mus pw ntuj tsis tes Mus nrad hmo yuav ntaus tau lawm niam dab ntub kuv npau suav. Txias laj tias yuav hnov tau niam nkaus koob quas seeb li yeeb tuaj rau saum nthab. Tub li tias yuav hnov tau niam nkaus koob quas seeb li yeeb rau lawv tes mus yeeb tsev ua li ces txias laj tias yuav mus ntos neeg seb tim zam twg ua tawm tuaj ho tub li tias yuav mus nthuav yaig seb tim zam twg ua tawm los ua li ces txiv neeb ces ntos neeb sim zus lawm ntus suav li teb to qaib. Txiv yaig ces nthuav yaig li zus mus xyuas ntus suav li teb to pem. Txiv neeb rais yaig li leej rov los txog, txiv yaig rais yaig li leej rov los poob. Txias laj tias txiv neeb yus txiv neeb ne kom nthuav neeb sim zus mus saib ntus suav li teb to qaib vim zam twg ua tawm tuaj ho vim txuv twg ua tawm los ua li ces txiv neeb tias txias laj yuav txias laj ua li ces kuv txiv neeb ces nthuav neeb sim zus mus xyuas ntus suav li teb to qab ces kev plom los twb tsis tawm ho kev tuag los twb tsis tshwm, yuav tshwm li plaws txiv nraug teem sib plig lub mus kaum vaj ua li ces tub li tias txiv yaig yuav txiv yaig kom nthuav yaig li zus mus xyuas ntus suav li teb to pem vim zam twg ua tawm tuaj ho tim txuv twg ua tawm los ua li ces txiv yaig tias tub li kuv txiv yaig nthuav yaig li zus mus saib ntus suav li teb to pem kev tuag los tsis tshwm ho kev plom los twb tsis tawm, yuav tawm li plaws txiv nraug teem sib plig lub mus kaum le no ib su. Pam mos yus saub sib lug pam tawm ua li ces txiav niam mus txiav xyoo ua li ces txias laj thiab tub li txias laj ces mus cog nplis caug tus rau lawm tsis tau tub li ces mus cog nplis teb tus rau lawm tsis pem ua li ces txias laj mus muab tub li mus ris txias laj los tsoob tub li los tuaj yuav tsoob li zog tau lawm niam mus peb vaj li cov los Puab li zog ua tau lub ncuav nplis liaj li nplaum lug lawm lub ncaj xyoo no. Txias laj thiab tu li, li mus tos tau txiv nraug teem sib plig los daws lawm nws lub mus kaum vaj no ib su. Pab mos yus sab sib lug pam tawg ua li. Cia tu li ces mus cog nplis caug tus rau lawm tsis tau txias laj. Mus cog lawm nplis tej tus rau lawm tsis peb tu li mus muab txias laj mus ris tu li los tuav txias laj los tsoo, yuav tsoo tau lawm niam mus peb le li muab cog los puab li zog ua tau lawm lub ncuav nplis liaj li nplaum lug lawm lub ntev ces xyoo no txias laj thiab tu li, li mus tos li ntua tau txiv nraug teem sib plig los daws lawm nws lub mus kaum le no ib su. Pab mos yus sab sib lug pam tawg ua li cia. Txhiab niam mus txhiab xyoo, phem niam mus tsib xyoo, lub ntuj ces ntuj qhuav ntuj tau lawm xya niam ho lub teb qhuav teb mus tau xya xyoo. Xyoo no zoo niam mus zoo xyoo, lub ntuj ces yuav los nag, yuav los tau lawm nag tsaus nag tshiab huaj huaj li lawm. Tuaj rau hav xyoob, xyoob li los xyoob mos li nyoos xyoob li hlo xyoob mus tuaj ntsuag ua li ces txias laj thiab tu li. Tej laus caum lawm rab riam laus na, caum lawm rab txuas, ncig li yeej mus txog lawm tes niag yaj kab li mus txiav li tawv tau lawm txoos xyoob cov rai li leej rov los txog li cov los muab phua li zog ua lawm niam mus ob sab li cov los sib cheb sib cheb ua tau lawm lub mus kaum vaj lawm no ib su. Pab mos yus sab sib lug pam tawg ua li ces txiav niam mus txiav xyoo, phem niam mus tsib xyoo, ntuj qhuav ntuj tau xya xyoo, teb qhuav teb mus tau xya lub niam ho xyoo no zoo niam mus zoo xyoo, lub ntuj ces yuav los nag los tau nag tshauv nag tsiaj huaj huaj li lawm rau hav xyoob xyoob li Hlob xyoob mog li nyoog xyoob li los mus tuaj ntsuag xyoob no txiv nraug teem sib plig thiab txias laj ces tej laus ho tuav lawm rab riam. Txias laj thiab tub li tej laus caum lawm rab txhua laus nag caum lawm rab riam ncig li yeej mus txog lawm tes niag ya kev li mus txiav li tawv tau lawm txoos xyoob li cov rais li leej rov los txog li cov los phua li zog ua tau lawm niam mus plaub dej li cov los sib cheb sib cheb ua tau lawm lub mus kaum le lawm no ib su. Pab mog yus sab sib lug pab tawm ua li ces txias laj thiab tub li tej laus ces nkaus li los rab neeg yam mus kuv txeeg ncig li yeej mus txog lawm tes niag ya kab tsa lub zam muag los saib nrag tias nrag li tus ua ciav txiv nraug teem sib plig ces qaum ntxa mus tus ntxheeb li yeej qab ntxa mus tus ntxheeb li suav txias laj thiab tub li tsa ncaus hu lawm niam mus peb suav tias txiv nraug teem sib plig ua ciav yog kom los tsis yog, yog kom ces cia li sawv sawv li tseem yuav mus daws lawm kom lub mus kaum vaj no ib su. Pab mog yus sab sib lug pab tawm ua li ces txias laj thiab tub li tej laus nkaus li los rab neeg yam mus kuv txeeg ncig li yeej mus txog lawm tes niag ya kev ces tsa lub zam muag los saib nram tus nrad li tias ces yuav pom tau txiv nraug teem sib plig qaum ntxa mus tus ntxheeb li suav qab ntxa mus tus ntxheeb li yeej txias laj thiab tub li yuav tsa ncaus los seev li yeej lawm niam mus peb suav tias txiv nraug teem sib plig ua ciav yog kom los tsis yog, yog kom ces cia li sawv sawv li tseem yuav los mus daws lawm kom lub mus kaum le no ib su. Pab mog yus sab sib lug pab tawm ua li ces txiv nraug teem sib plig nws sawv li tseem nws saib nws Twb ris mus lawm twb tsho, luag lwm lawm li tsuj ntshe nws yuav los tsis tau, ntshe txias laj thiab tu li nkaus li hlo tus yawm sij tooj twb li ntua rau lawm lub mus puag pab zuag. Yuav tau lawm niam ib daim zoo mus tsoo ntua li muab coj los rau txiv nraug teem sib plig hnab, txiv nraug teem sib plig ces li nrog txias laj thiab tu li los lawm niam nqi ib pab, txiv nraug teem sib plig nws li tau kev los daws nws lub mus kaum vaj lawm no ib su. Pab mos yuav sab sib lug pab tawm ua li ces txiv nraug teem sib plig nws sawv li tsees nws saib nws twb ris mus lawm twb tsho, yuav lwm lawm li tsuj nws yuav los tsis tau ua li ces txias laj thiab tu li nkaus li hlo tus yawm sij tooj twb li ntua rau lub mus puag pab zaj ces yuav tau lawm niam ib daim mus zoo lawm tsoo mas ne li coj los rau txiv nraug teem sib plig ces txiv nraug teem sib plig li tau kev nrog txias laj thiab tu li los mus ua lawm niam mus ib ke. Txiv nraug teem sib plig li tau kev los daws nws lub mus kaum le lawm no ib su. Pab mos yuav sab sib lug pab tawm ua li ces txiv nraug teem sib plig nws ncig li yeeb los txog lawm tes niag yaj kab ua li ces tus dab tus cas mus tus ces yuav raws nws los lawm tseem pab nws yuav tsis tau kev los rau lub mus kaum vaj ua li ces txias laj thiab tu li nws kwv kuv nws tim ces nkaus li hlo tus txiv deb yam kuaj tuaj li nthi quaj li zog ntawm lub mus tsoo vaj yuav quaj tau tus dab tus cas tus ces rau lawm tes niag yaj kab txiv nraug teem sib plig ces nws li tau kev yam li hlo los rau nws lub mus kaum vaj lawm no ib su. Pab mos yuav sab sib lug pab tawm ua li ces txiv nraug teem sib plig nws ncig li yeeb los Txog lawv tej niag yaj kev ua li ciav, tu dab tu cas mog, tu ces yuav raws nws los lawm tseem kev, nws tsis tau kev los rau lub moo kaum le, ua li ces txias lais thiab tu li, nws kwv kuv nws tim ces nkaus li hlob tus txiv deb yam kuaj tuaj li nthi quaj li zog rau lawv txom mus xub kev li quaj tau tu dab tu cas mus tu ces rau lawv tej mog yaj kev txiv nraug teem sij plig ces nws li tau kev yam li plho los rau nws lub moo kaum le lawm no ib su. Ces zaj nkauj mus tos plig ces los xaus li no lawm xwb. Yog tus txiv neej ces txiv nraug teej sis plig, tus poj niam ces niam nkauj sis plig no xwb na. Yog hais tias tso tus poj niam thiab tus txiv neej tib si ces hais kiag nkawd ob lub npe ua ke xwb, txiv nraug teej sis plig thiab niam nkauj sis plig no xwb. Es zaj no ces los tso tseg li no, ces uas tus txiv qeej lossis Kooj Zias Kab Zaug nkawd mam li ntxias tau txiv nraug teej sis plig mus rau hauv tsev. Thaum mus txog hauv tsev lawm, ces nws mus zaum qab cub qab cai tej ntawd, ces mam li rov qab los hais zaj nkauj qab cub tau mus ntxiv tom ntej. Es hnub no tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws.